cakacaka saka vakalevu na ituvatuva saka na siga levu nikua, au sega saka ni namaka. Eda mai, na mai sota vakalelevu. Na mai caka saka na veiqaravi vakavanua, kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi vakamatanitu. Au vakavinavinakataka saka vakalevu na veikidavaki vakavanua vakaturaga mai kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi. Dabe saka tiko na turaga komisina. Au sa gusui keitou saka tiko na vakavinavinaka ena veilagiti mai vakayacori saka tiko na yakavi nikua. Caka saka tiko na veiqaravi, caka saka tiko na kena lotu. Caka saka tiko vakayawa na noqu vakanananu ena vica na turaga era dau maroroya noqu veiliutaki na gauna se tu kina na mataivalewai. Au vakavinavinaka vakalevu ni da mai sota vakalelevu, kila ni veikau tale ga mai vakalelevu na bose, na bose ni yasana vakaturaga o Lau mai vakayacori na vica na siga sa oti. Mai da tiko kina vakalelevu na siga levu nikua. Na noa keitou a gole a vuki tiko vata kei iratou na timi ni Viti ni kirikiti, na Fijian Association, na raica tiko mai so na keitou itaba. Ratou vinakata me tu so na ituvatuva me vaqaqacotaka tale na qito kirikiti na noda vanua, me laveti cake tale na kena ivakatagedegede a tu kina i liu. Au rogoca ni tiko sara ena boto ni soloa na kirikiti e Viti na gauna oqo. Au vakavinavinakataka vakalevu na noda mai tiko vakalelevu, vaka au sa tukuna oti, ratou sa lako yani na timi ni Fiji Cricket na noa. Ena so na ituvatuva ratou kerea tiko me curu mai na matanitu na kena vaqaqacotaki na kirikiti na noda vanua. Vica na ituvatuva ratou sa tuvana mai, keitou sa lako wavoki kina na vakalesilesi, vakalesilesi vakamatanitu me laurai na kena sagai me vaqaqacotaki tale na kirikiti ena noda itikotiko. Sa tete sara vakalevu na veicula na noda vanua. Na tete ni veicula ya sa mani nanumi me sa tekivu tale na veiqito eso. Sa wili saka tiko kina na kirikiti. Kila vinaka saka tiko na rara levu na Albert Park. E dua ga na qito au vakatara me vakayacori kina na kirikiti. Baleta ni sega soti ni dau vakacaca rara vakalevu na qito kirikiti. Ni sa oti ga na laveti ni vakatatabu, sa tekivu tale na qito, sa marautaka vakalevu na kena sa vakayagataki tale tiko na Albert Park na gauna oqo. Rua beka se tolu na macawa sa oti, a tiko a vuki na keda maliwa na iliuliu ni Olympic Committee. Keirau lai sota na yakavi ya. A marautaka vakalevu o koya ni lako mai na yakavi ya. Lako mai Albert Park, raica o koya ni caka tiko na nodra qito, ra qito tiko na marama na kirikiti. A marautaka sara ga vakalevu o koya ni donuya mai na qito kirikiti i Viti, ra qito tiko kina na marama. Io, sa keitou gusu keitou saka tiko na nomuni vulagi na yakavi nikua na vakalesilesi, na vakavinavinaka. Dola tale ga na noda vanua na veibisinisi. Vaka kina na nodra tadu mai va na vulagi mai na veiyasai vuravura. E vakamamau saka tale tiko ga na noa ni lelevu, lelevu na noda se sega tale tiko ga ni sa cula. Na cula ena kauta mai vei keda na tauvimate. Ena kauta tale ga mai na dredre ni kena dola vakalevu sara na noda yala ni vanua me ra curu mai vakalelevu na vulagi. Era vakacakacakataki kina o ira na noda. Era na tu na veiotela. Sega ga ni veiotela mai na yasayasa vaka-Ra, veiotela e yasai Viti taucoko. Baleta ni curucuru tiko mai o Nadi. Au rogoca saka tu ga ni ratou a druka ena dua na kai lailai ena matakirikiti ni Oniata vua na timi ni Cricket Fiji Development. Qo ena vatavata ni bowl ena sotasota ni Siga ni Mate ena Epereli. Ratou druka saka ga ena rua na wikiti. Ena veivuke saka dodoliga oqo kei na matatimi ena nodra tereni kei na vakaukauwa. E vica na qito sa tu e matada. Wili saka kina na Maritime Zone Cricket Tournament. Tuvatuva ka kina na Fiji Cricket Association. Na qito e dua vei ira na sala bibi e tokona vakalevu na veivakatorocaketaki ena noda vanua. Au dau vakaukauwataka saka vakalevu na qito, au taleitaka vakalevu na veiqito kece ga era vakaitavi saka kina o ira na luveda ena noda vanua. Ena veiyabaki sa oti, sa veivuke na matanitu ina taudaku ni veikoro lelevu ena ta ni sala, na wavu, na buli eso na ituvatuva ni veilakoyaki, vaqaqacotaki na veivakacokotaki mai na draki veisau, tarai cake na bula ni lewe ni vanua. Ia au sa vakavinavinaka vakalevu ni tosoi saka tiko ga mai Bukatatanoa na kena sagai tiko nodra vinaka ni qito o ira saka na noda cauravou. Na yaya saka ni raica saka tiko qo e matamuni, e kena isau e via 4,500 na dola. E lako saka ga mai noqu valenivolavola, e dua saka ga na kerekere mai vei iratou na vakalesilesi ni timi ni kirikiti. Sa au nanuma me kau saka mai, me mai donuya na gauna saka ni bose ni yasana vakaturaga o Lau. Rawa ni da mai veisotaraki kina. Au sega sara ni namaka ni mai caka na veiqaravi vakavanua, mai kidavaki saka tiko kina na vakailesilesi. Au nanuma saka ga me mai dua me da tanoa. E sa na gole saka tiko mai na turaga na komisina. Ena ke so tale na veitalanoa saka e caka me kuri ni talanoa a caka saka na noa. Sa itutu vakarau saka kina me keitou vakarau. E tiko saka na gone turaga na Tui Oneata, tiko saka na turaga na talatala, tiko saka na marama. Au vakavinavinakataka saka vakalevu na noda mai veisotaraki na siga levu nikua. Ni kalougata saka tiko. Vei kemuni na lako saka mai noda vanua, na kalougata, vakanuinui ni na lesulesu vinaka na lesu tale i noda. Vinaka saka vakalevu.